Nyob zoo ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nej tuaj rau ntawm no. Hnub no yuav los tham pem thiab xav xa ib qho lus no mus rau Nom Lis Yaj tus me niam yau ib nrab, tus me nyab ib nrab, cov me neej me tsav hnov hais tias nej yog Hmoob Vaj thiab no. Kuv los kuv yog ib tug me niam tsev Hmoob Vaj thiab na. Hnub no ces kuv yuav xa tsab xov no rau nej los yog yuav tuaj hais rau nej, es yog nej leej twg paub Nom Lis Yaj roob rauj tsoob nyab no tus nyab, cov neej cov tsav thov kom nej pab muab share muab xa mus kom txog rau lawv thiab. Kuv yuav tuaj tham pem tawm ib lub tswv yim nrog lawv, los yog yuav tuaj qhuab ntuas lawv me me thiab. Ntawm no kuv yog ib tug me niam tsev nyob rau teb chaws Amelikas na, cov kwv tij Hmoob Vaj uas yog Nom Lis tus nyab, cov neej cov tsav. Muab mloog mus mloog los mas kuv mloog mas zoo nkaus nej tsis hlub nej tus ntxhais no kiag li thiab no, tom Nom Lis saib tsis taus na. Teb chaws yeej hais nroo ntws tam sim no na, tam sim no ces muaj cov teeb meem no tawm ces teb chaws hais nroo ntws hais tias nej tus ntxhais no twb ua nkauj fa ob peb zaug tuaj tab sis mas Nom Lis tuaj lav tuaj tos ces nej pheej muab yuam tas zog rov qab no es ua cas nej thiaj tsis xwj lub paus rau lub ntsis es yog vim teeb meem dab tsi thiaj pheej ua nkauj fa na? Kuv mloog mas zoo nkaus nej tsis hlub ntxhais li lawm cov me kwv tij Hmoob Vaj. Kuv hnov lawv hais hauv YouTube lossis tias lawv hais hauv TikTok hais tias tus ntxhais no yog ntxhais Hmoob Vaj nyob sab Lav Xaus Naj Yab nrad no na. Kuv thov hais rau nej hais tias txawm ruam ruam txawm zoo li cas los yog yus yug, yog yus kwv yus tij yug lawm nej kuj yuav tsum xyuas qhov kev ncaj ncees thiab pob. Es ua cas khiav tsawg zaus tuaj los nws ruam ruam nws tsis paub hais kom tau txoj cai ces nej cia li pheej muab nws qhau cai, pheej muab nws yuam tas zaj tas zog rov qab mus rau ob niag txiv tub Nom Lis dev no ua tsi mas. Hnub no nej pheej ua li ntawd hnub no nej thiaj pom cov teeb meem no tshwm sim ntag. Twb yog zoo kawg uas Nom Lis tsis xuas roob rauj rau nej tus me ntxhais no, vim hais tias twb yog Nom Lis tus niam yau ib nrab lawm thiab Nom Lis thiaj tsis xuas roob rauj rau. Kuv hais rau nej na, nej puas paub hais tias nej tus ntxhais no ntsia xwb thiab teb chaws yeej hais thiab hais tias nws yeej tsis tshua txwm pua thiab, nws thiaj li yuav Nom Lis niag tub tsis txwm pua thiab no ne. Ho nws tus hluas nraug tam sim no nws tham los yog tus tsis txwm pua ib yam thiab ne. Es tus neeg ruam ruam qaub li ntawd tsis txwm pua li ntawd txog txij txoj khiav ua nkauj fa ces tsev neeg Hmoob Yaj tua neeg no muab tshub meej tsim txom yeej muab coj phem dhau lawm nws thiaj nyob tsis tau na. Tsis tag li ntawd los kuv yeej ntseeg hais tias Nom Lis niag tub ruam ruam, Nom Lis niag tub es kuv mus saib lawm niag video tseeb tseeb na has, niag xim xoo ruam niag ntsej muag yeej yog niag ntsej muag ruam tiag ne. Tos no tsis paub ntaus tus nyab es niag niam Nom Lis kom ntaus thiab Nom Lis thiaj ua heev hlo tuaj ua tus ntaus tus hluas nraug them nws thib na. Saib zoo zoo na has niag ntsej muag los ntsej muag ruam, niag xim xoo los niag xim xoo ruam, thiab tus niag me me aiv ntseg ntseg li Nom Lis thiab. Ces ntshe luag thiaj hais tias tub tsis taus ces txiv taus no ntag. Tej zaum tus tub ntawd deev tsis txaus ces niag Nom Lis pheej muab deev thiab ne. Es thiaj khib khib Nom Lis tas zaj tas zog ces nej tus ntxhais no yog ib tug neeg tsis tshua txwm pua thiab nws tsis tshua ntse no los mas, ces nws txog txij nws khiav ua nkauj fa ces phuj dhau na cov me kwv tij Hmoob Vaj. Es ua cas nej yuav mus ntshai tsam nej poob ob nyuag kis nyiaj thim rov qab rau Nom Lis nqi tshoob nqi kos es nej pheej muab yuam tas zaj tas zog rov qab na. Es nej muab yuam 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 rov mus es luag ua li cas los luag tsis dim tsev niag dab no ces luag thiaj li lwj siab lwj ntsws dhau lawm es luag thiaj mus tham hluas nraug ne. Yog hais tias tham tiag li lawv hais na, kuv xav hais tias nej yuav tau xyuas thiab es txog txij tus ntxhais no khiav nkauj fa ob peb zaug ces tus Nom Lis dev no yeej yog txiv yawg dev tiag tiag li hos. Es nej tsis xyuas qhov ncaj ncees, nej tsis nrog nej tus ntxhais tham zoo zoo es nej pheej ntshai tsam laib thim nyiaj ces nej pheej muab yuam tas zaj tas zog rov qab li uas thaum ub nej pom uas tus ntxhais Hmoob Xyooj es niam mus ua niam tshiab lawm es tseg nrog cov nyab cov nus nyob es lawv muab qua noj nqi tag es mus yuav tus txiv los tus txiv thiab niam pog txiv yawg tsis hlub kiag li, khiav nkauj fa ob peb lwm tuaj tsis kam rov qab li lawm. Cov niag Hmoob qias neeg los yuav lawv cov nyiaj nqi tshoob nqi kos nkaus nkaus xwb no ces cov niag nus tsis xav thim ces cov niag nus cia li muab cab tes luag tes pov saum tsheb li pov tus tsiaj thiab na. Qhov ntawd mas kuv npau taws kawg tab sis thaum ntawd kuv tsis tau paub los ua YouTube es kuv thiaj tsis paub los nrog sawv daws muab tsawm xwb os. Es kuv hais rau nej na, yuav tau txhim kho nej txoj cai nyob hauv teb chaws Nplog ko thiab na. Thiab peb cov niam tsev Hmoob Nplog los nej yuav tau los tauj xub thiab na. Nim no zoo nkaus li nom tswv Nplog twb muab vaj huam sib luag rau sawv daws thiab sav. Ua lub neej nyob yog tsis sib haum tsis sib hlub luag muab yus tus neeg tsim txom dhau lawm. Hnub no tsis sib yuav ces nrauj ces nrauj xwb. Lub neej yog hais tias niam txhaum ces niam tau tsawg, txiv txhaum txiv tau tsawg xwb, ho hais txog ntawm nqe tshoob nqe kos ces lawv xwb na. Es ua cas nej txoj cai tim ko es nej pheej tseem siv dev npua cai lawm? Yog lawv hais tias lawv yuav nqe tshoob nqe kos rov qab, lawv niam tsis tau ua li cas rau, niam tsis xav nyob, niam txhob txwm khiav xwb, tau kawg. Yog nej hlub peb tus neeg, peb tus neeg niam txawj khiav nkauj fa na. Nej tsis hlub thiaj khiav ces tsis muaj teeb meem thiaj ces yeej tsis khiav na. Yog hnub no tsis txaus siab sib hlub lawm ces muab nrauj nyias mus nyias xwb. Lub neej nim no txaus muab faib li cas los faib, yog nkawd ob leeg ntiag tug, ho yog tej niam pog txiv yawg li mas txhob kov. Tab sis hais txog nqe tshoob nqe kos ces yog lawv yuav rov qab ces kom lawv muab yus tus neeg kho kom zoo zoo li qub ces thim xwb. Dhau ob tug me nyuam los lawm ces kom lawv muab kho kom lub cev nkauj xwb zoo zoo li thaum uas lawv tuaj yuav, plab tsis tau txaij, qhov tsis tau khoob, tsis tau ntsws ces thim xwb mog. Ho yog hais tias lawv tseem hais tias tsis thim ces yuav nrauj, tsis pub tsis kam nrauj ces coj kiag mus rau tom nom tom tswv xwb. Es ua cas nej thiaj tsis hlub nej cov ntxhais li na? Tej tus ruam ruam qaub li no twb tsis txwm pua li no na, txog txij txawj ua nkauj fa ces tsev Hmoob Yaj tua neeg na yeej coj phem dhau na. Es nej tsis pab es koj saib hnub no na, ntsib cov teeb meem no lawm. Twb zoo qhov hais tias niag nom li tua neeg, niag nom li roob rauj, niag ntsej muag tsoob nyab ntawd, nws tseem hlub hlub vim hais tias nws yeej tau tsoob lawm tiag ces nws thiaj tsis rho roob rauj rau nej tus ntxhais xwb na. Txhob yog li ntawd mas nws rho roob rauj tsuav nej tus ntxhais ib yam li tsuav tus tub Hmoob Yaj na thiab lauj. Es kuv hais rau nej na, hnub no nej tsis txhob ua li cov niag laus pub xab maim 1900 tawm ntawd es tus ntxhais ua tej qhov nyuag teeb meem li no ces yus tseem yog tus yuav rho qws rau niag ntxhais na. Kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob Vaj ntawm ko na, nej yuav tau mus nrog xyuas tej teeb meem no kom zoo na. Tam sim no lub teb lub chaw hais nroo nreb hais tias nom li yeej muab deev deev tiag, tsis pom nom li deev kiag, tiam sis nom li yeej ua npam li uas nom li yeej tau deev lawm tiag no ne. Kuv yuav piav txog peb muaj ib tug ntxhais nyob teb chaws Amelikas no qhov case rau nej na. Kuv ntseeg tias nom li ua li ntawd xwb xwb li lauj, tos nom li khib tas mus li ntawd na. Peb tus ntxhais ntawd yog peb ib tug tij laug kwv tij tus ntxhais, nws yeej zoo nkauj rhib tab sis nws yog hom neeg tsis tshua txwm pua thiab. Yeej txawj hais lus ib yam sawv daws tab sis yog niag neeg tsis ntse no los mas. Ces nws tseem mus yuav tau ib niag txiv yog cov niag tub Hmoob Yaj thiab ntag lauj. Niag txiv na mas niag ruam qauj tsawv, niag zij ncaug tsawv, hais lus qeeb tsawv ntag. Ob niag niam txiv noj nyiaj xiam oob khab xwb ces noj nyiaj ruam xwb ces tsis txawj tsav tsheb tag nrho ob niag na. Ces yuav mus qhov twg los niag niam pog txiv yawg lawv thauj mus xwb. Thaum ntej ces mus qhov twg niag niam pog thauj mus, mus nqa, mus yuav pawm yuav mis, mus nqa tshev mis, mus taj laj los niag niam pog thauj. Tej zaum ces niam pog txiv yawg ob leeg thauj. Pheej ua ua li ntawd tau ib ntus tau ib ob xyoos lauj. Ces ntshe muaj ib zaug niam pog txawm tsis khoom thauj ces ntshe niag txiv yawg thiaj thauj mus ces niag txiv yawg cia muab coj mus ntxias deev ces niag ntxhais no cia li cia niag txiv yawg deev lauj. Ces twb deev deev los xyov nws tau nws tsawg xyoo lawm, ntshe tau ob xyoos peb xyoos pob, kuv nco tsis zoo lawm. Ces niam pog thiaj li xoom xaim hais tias ua cas niag txiv yawg yuav mus coj txawv tag npaum li. Hlub hlub tus nyab ho niam pab tus nyab zov me nyuam ua cuag yog tus txiv ho mus qhov twg mas niag txiv yawg tab ua tus lav thauj tus nyab mus nkaus xwb. Ces niam pog xoom xaim ces niam pog thiaj soj na. Soj soj tau na has muaj ib hnub nkawd pais sib deev nyob nraum Nkas Las na. Ces niam pog ntes tau ces niam pog thiaj hu kwv tij neej tsa tuaj hais ces thaum no hais ces tus nyab thiaj piav li ntawd ne, peb niag ntxhais thiaj piav hais tias thaum uas niam pog tsis thauj nkawd nws mus, niag txiv yawg thauj nws mus taj laj ces niag txiv yawg txawm hais rau nws hais tias kom nws kam rau niag txiv yawg, es niag txiv yawg mam hlub hlub nws thiab mam pab nws thauj nws thev khes nws txhua yam. Niag tub ruam ruam, niag tub twb tsis paub thev khes nws, tsis txawj tsav tsheb, mus tsis tau qhov twg, ho zov me tub me nyuam, tu me tub me nyuam los niag tub twb tsis paub tu thiab ces kom nws cia li kam rau niag txiv yawg ces niag txiv yawg mam hlub hlub nws. Yog nws tsis kam ces niag txiv yawg tsis pab nws, tsis thauj nws mus taj laj tsis pab nws no ces niag txiv yawg thiaj muab nws thauj coj mus aim tag los. Zaum ntawd tas los ces ua cas nws ntsia niag txiv yawg hlub hlub nws lawm tiag ces thaum twg Niam txiv yawg Toob Kas nws los nws thiaj kam rau, yog nws tsis kam ces tsam nws tsis muaj neeg thev khe nws no. Nws mam piav tej hais tias nws mus da dej hauv hoob nab lawm xwb mas txiv yawg muab pas los lij kiag lub qhov rooj hoob nab es kom qhib ces txiv yawg yeej mus muab nws aim hauv hoob nab tib si. Niam pog tawm plaws mus qhov twg xwb ces txiv yawg cab kiag nws tes mus aim tom niam pog thiab txiv yawg txaj. Niag tub thiab niag niam pog tsis nyob lawm ces txiv yawg yeej muab nws aim tas li xwb. Ces thaum no niag txiv yawg ces ntsej muag dev ces tawm tas ces nyob tib tug niag zoo nkaus niag dev xwb. Ces lawv thiaj hais tuaj rau peb cov kwv tij ntawd hais tias muaj teeb meem li ntawd lawm es lawv yuav tuaj kho neej kho tsav no ces peb tus hlob ntawd tias niag ruam ruam li nyob ces ntshe niag txiv yawg yuav niaj hnub muab aim xwb ho nkawd mus nyob nkawd los niag txiv yeej thev khe tsis tau nws ho nws los nws yeej thev khe tsis tau nws tus kheej ces muab nrauj es kav liam nyias nyob nyias no no. Ces thaum no na yog hais raws kov maim Meskas ces hu tas npluaj ces txiv yawg nkag nkuaj ntag ho txiv yawg mus deev ib tug neeg es tsis txwm pua li no na. Tiam sis peb kuj xav hais tias yog Hmoob neej Hmoob tsav ces kav liam. Tus ntxhais los nws yeej ruam ruam thiab ces nws yeej txaus siab thiab thaum ntawd nws twb tsis hais ces kav liam cia muab sib kho rau qhov zoo, muab kho tag thiaj muab peb niag ntxhais ntawd nrauj tas lawm. Tom qab no raws li hnov ces hais tias niag vauv ruam qauj ntawd rov qab mus yuav tau ib tug niag niam es tseem ho ruam zog peb niag ntxhais ntawd los thiab. Los niag txiv yawg ua thaj qub rau thiab ces ua ua ces niam pog paub ces niam pog thiaj li hais tias tim niag txiv dev no tsis tsim txiaj nkaus xwb es ua cas yuav tus nyab twg los rau niag tub los niag txiv dev no pheej ua li ntawd ces cia muab niag txiv dev no nrauj tawm mus es niam pog nrog tus tub tus nyab nyob niam pog thiaj thev khe tau nkawd ho yog tsis li ntawd ces niag tub niag nyab nkawd mus ua nkawd lub neej los nkawd ruam ruam nkawd tsis txawj tsav tsheb ces ntshe yuav nyuaj no ces niag niam pog thiaj muab niag txiv yawg dev no laij tawm ncaws tawm mus ne. Ces kuv ntseeg tias Nom Lis ces yeej yog kiag qhov no li na kwv tij neej tsa. Es kuv hais rau cov me kwv tij Hmoob Vaj ntawm nej no, nej yuav tau tuaj xyuas qhov tseeb nug nej tus ntxhais seb tej uas lub teb lub chaw hais no puas muaj na. Yog muaj ces thiab coj ob tug me nyuam no mus kuaj ntshav seb puas yog niag vauv pheej zoo los yog pheej phem ntawd tus los seb yog niag Nom Lis dev, Nom Lis roob rauj ntawd tus na. Yog tias niag Nom Lis roob rauj ntawd cov ces yeej mam muab nws tsuj txim ntxiv kom nws nyob qhov taub ntev me ntsis os. Es nej tsis txhob ua li cov niag Hmoob thaum ub es tej me nyuam muaj teeb meem li no ces tuaj txog ces tseem yuav tuaj cem yus tus ntxhais thiab tseem yuav tuaj cov niag Hmoob ntawd tog na. Thiab ib qho los kuv hais rau nej no, kuv ntseeg hais tias tus ntxhais no los tsis txwm pua, Nom Lis niag tub los niag npwb npwb npeeb npeeb niag ruam ruam niag tsis paub dab tsi ces Nom Lis yeej nrog siv txij tog txij peg, tab sis siv mus siv los ces niag Nom Lis tua neeg ntawd nws muaj lub tswv yim hais tias ua ntev ua ntau mus ces teb chaws yuav paub thiab yuav pais quav ces nws thiaj li cia nws niag nyab mus tham hluas nraug thiaj tham tau tus me tub ntawd ces nws thiaj ntxias kom tuaj. Nim no nws yuav muab ntes tso, yuav muab nej tus ntxhais ntawd nplua kom tau nqe tshoob nqe kos rov qab, kom nej laib them nqe tshoob nqe kos rov qab, ho yuav muab tus hluas nraug ntawd ntaus kom txaus thiab yuav muab nplua kom tau nyiaj npaum ub npaum no es thiaj zoo hais tias yog niag nyab tsis tsim txiaj ces muab niag nyab nrauj no na. Nej xyuas qhov no na cov kwv tij Hmoob Vaj, es tsis yog hais tias nej tuaj txog es nej nim yuav hais tias koj tsis tsim txiaj mas koj niam ua peb poob ntsej poob muag, zaum no mas yuav laib kho ob niag txiv tub tua neeg ntawd yuav laib poob thim nqe tshoob nqe kos. Tsis nij thim nqe tshoob nqe kos na, tsis nij kho cov niag ntsej muag tua neeg ntawd li os. Yeej meem coj nej tus ntxhais cov me nyuam mus kuaj thiab yeej meem nrog nej tus ntxhais tham zoo zoo seb puas yog Nom Lis ua li ntawd rau nws li sawv daws hais tiag. Yog Nom Lis ua li ntawd tiag tiag ces kom nws tsis txhob txaj muag, nws yeej meem qhia rau nej es tsij muab tej no los mus rau nom rau tswv hais tias nws yog ib tug neeg tsis paub dab tsi, ib puas tsav yam no yog Nom Lis lub tswv yim xwb. Es kom Nom Lis txhob muab nws nplua kom tau nqe tshoob nqe kos, muab tus hluas nraug nplua kom tau nyiaj xwb. Vim hais tias Nom Lis yeej tau muab nws deev deev lawm es Nom Lis ntshai tsam ib me ntsis ua mus ua tuaj ces nws hais tawm ces Nom Lis lub niag ntsej muag dev los yuav tawm ho nyiaj txiag los tseem yuav poob rau nws ces Nom Lis thiaj ntxias nws ua lub tswv yim li no. Tsis yog li ntawd ua cas Nom Lis lawv thiaj paub hais tias nkawd nyob ntawm lub phauj ntawd mas? Tsis yog li ntawd ua cas thiaj li hais tias nkawd nim hu tau rau Nom Lis tus vauv hlob es kom tuaj thauj nkawd khiav no mas? Qhov no ces twb yog Nom Lis lub tswv yim ntag los mas cov me kwv tij Hmoob Vaj. Es nej yeej meem xyuas qhov tseeb na, nej tsis txhob hais tias tuaj txog es nim yuav tuaj muab nej tus ntxhais ntawd cem npaum ub npaum no hais tias tsis tsim txiaj rhuav ntsej rhuav muag, es nej tseem yuav thim nyiaj los yog tseem yuav kho nom li os. Tus ntsej muag na yog hnub no nws mus nkag nkuaj lawm ces kav tsij muab nws txhub kom nws nyob tom qhov nkuaj ntev loo xwb hos. Kuv ntseeg hais tias nws phem npaum li ntawd mas nws yeej muab nej tus ntxhais tsim npaum li cas lawm na. Nej tus ntxhais no yog ib tug ntxhais tsis tshua txwm pua, muab hais tias yog ib tug ntxhais ruam ruam qauj ces nws tsis paub muab lub ntsiab los qhia rau nej xwb na. Es txog txij nws zoo li ntawd nws txawj khiav ua nkauj fa thiab nws txawj mus tham hluas nraug, lawv tsev Hmoob Yaj tua neeg no yeej ua phum dhau na. Es nej yuav tsum tuaj xyuas qhov tseeb es nej tsis txhob hais tias yuav zoo li cov niag laus thaum ub thaum i tiam 19 na es yuav hais tias niam ua rhuav ntsej rhuav muag, es yus tseem yuav tuaj muab yus niag ntxhais tsawm. Tiam no tiam 21 lawm na, yog tsis txaus siab sib hlub tsis txaus siab sib yuav ces nyias mus nyias xwb na. Nqi tshoob nqi kos no tsis hais txog li na. Lawv twb muab yus niag ntxhais ua le tsab le pua txaus txaus es twb yug ob peb tug me nyuam tag, cev ntaj ntsug twb puas tag lawm na. Yog tsis sib haum tsis sib hlub tsis sib yuav ces nyias mus nyias xwb na. Tsis nej yuav hais tias niam kom thim nqi tshoob nqi kos yog tsis kam yuav lawv lawm. Ua neeg no yog lawv hlub nws no nws yeej tsis muaj qhov hais tias nws yuav tsis kam yuav lawv na. Lawv twb tsis hlub nws, lawv muab nws tshuab meej tsim txom xwb es nws khiav ua nkauj fa los lawv tseem hais tias lawv yuav nqi tshoob nqi kos ces nej ho tsis xav thim rov qab ces nej pheej muab laub tas zog rov qab ne es thiaj mus muaj tej teeb meem no ne. Mas kuv thov kom peb Hmoob yuav tau pauv qhov no yuav tau hlub cov ntxhais thiab na. Qhov nyuag nyiaj ne niam ntau na, nej cov niag nqi tshoob tim ko es nyuam qhuav yog ob choj nyiaj, tam sim no nyiaj yog 1000 dollar los yog 800 dollar xwb ne. Es nws muab yus lub cev ntaj ntsug no mus siv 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 yug ob peb tug me nyuam na. Muab laij nqi meb cab me, ib hmo ib xeem xwb tau npaum no xyoo raug pes tsawg xwb mos. Ua cas es nej pheej yuav ntshai nrog cov niag txiv lim hiam ntawd hais ua luaj na? Nej tsis pab nej tus ntxhais, nej sim ntsia seb lawv pab lawv tus tub npaum ntawd na. Nej puas pom qhov tus niag niam pog Nom Lis tseem xaj kom nej niag Nom Lis nkawd niag tub los muab nej tus ntxhais ncaws na? Nej pom qhov no os, cov kwv tij neej tsa, cov kwv tij Hmoob Vaj, nyob rau ntawm public no na, nyob rau ntawm neeg coob npaum no es nws twb tseem kom niag tub mus muab niag nyab ncaws ces xyov yog tom tsev ces xyov nws ua nws npaum li cas rau nim no nej tus ntxhais lawm na. Tus poj Hmoob no mas siab phem tiag tiag thiab hos. Tos hnub ib kuv hais tias nws siab tsis phem ces nws yeej yuav tsis tau niag Nom Lis tua neeg ntawd no. Saib hnub no nws tus niam laus twb tuaj hais rau Tony Sky lawv hais tias nws ces yog tus poj dab lawm xwb, lawv yeej muab nws lawb neej lawb dab tsis yuav ua viv ua ncaus lawm no ne, puas yog li kuv hais? Mas kuv xav kom nej cov kwv tij Hmoob Vaj cov neej cov tsav ntawm tus ntxhais uas Nom Lis tus ib nrab niam yau ib nrab nyab ntawd na, nej yuav tau xyuas qhov tseeb na. Es hnub no tuaj faj lus li no rau nej xwb, es txawm tias hais tau los zoo li cas los nej cov ua kwv ua tij yuav tau zam txim pub kuv thiab, vim hais tias kuv yeej npau taws kawg hais tias tus ntxhais ntawd ruam ruam qauj na txog txij txawj mus tham hluas nraug, txawj ua nkauj fa ces tsev niag Hmoob tua neeg no xyov lawv muab nws tsim txom npaum li cas lawm na. Es nws thiaj txawj ua nkauj fa, ua cas nej ho yuav tsis nrog saib nrog xyuas, yuav tsis nrog hais es yuav cia muab laub tas zaj tas zog rov mus rau ob niag txiv tub dev, ob niag txiv tub tua neeg ntawd, es tub nce tas los txiv tseem nce, es tsis yog neeg es tsis coj kev cai neeg, yog dev coj kev cai dev li ntawd xwb na. Hnub no nej twb hnov txhua leej txhua tus hais tias cov neeg nyob ntawm lawv lub zej zog yeej hais tias lawv pom mas yeej Nom Lis tseem khoo heev tshaj Nom Lis tus tub khoo no ne. Es kom coj ob tug me nyuam no mus kuaj seb yog Nom Lis li los yog Nom Lis tus tub li no ne. Zej zog teb chaws twb pom tag li no lawm na, thiab kuv yeej ntseeg hais tias yeej xws nkaus li peb tus ntxhais uas kuv hais ntawd qhov na. Niag tub ruam ruam ces niag txiv yawg yog tus uas keev nraim niag nyab li ntawd xwb tiag. Es nej yuav tau xyuas qhov tseeb na, nej tsis txhob tias tuaj txog es yuav tuaj muab nej tus ntxhais cem na. Twb muaj tej teeb meem no lawm, yog lawv tseem hais tias kom nej thim nqi tshoob nqi kos ces kav tsij kom lawv muab nej tus ntxhais kho kom zoo zoo li thaum ub mam li thim xwb mas, kom kav tsij mus ntiav dov tawj muab tej me chaw mos ntxiv kom du lug, kho tej plab kom txhob txaij, kom tej nqaij kom txhob dub ces them ob npaug xwb, nej tsis muaj hais tuaj kuv mam xa los rau nej them os. Vim kuv ntxub peb Hmoob es cov Cov uas pheej tsis hlub tej ntxhais na, es pheej muab tej ntxhais saib qaij qaij ib qho ob qho los muab tej ntxhais yuam rov qab nkaus xwb. Nej tau los ob nyuag qhov nyiaj no xwb, nej muab nej niag ntxhais yuam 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 mus, tej tus cia li mus noj yeeb noj tshuaj tuag lawm na. Nej puas paub hais tias nej niag ntxhais no na, qhov nws txiav txim siab mus tham hluas nraug no ces twb ua li kuv hais tas na ne, ua li cas los tsis dim tsev niag dab no, yuav tsum mus tham hluas nraug kiag kom lawv hais tias, o, tham hluas nraug ces peb tsis yuav no xwb na. Nws tsis xav txog hais tias tsam ib me ntsis ces lawv ho yuav muab nws ntaus muab nws ncaws mus ntawd, lawv tseem yuav yuav nyiaj yuav txiaj rov qab no na. Mas kuv hais rau nej li no na, es hnub no ces tuaj tham pem me ntsis no rau cov neej cov tsav ntawm uas tus me ntxhais ntawd na. Nej yuav tau xav zoo zoo es tsis txhob hais tias nej tus ntxhais ua li ntawd ces nej yuav tuaj muab cem npaum ub npaum no. Nej yuav tau nug zoo zoo seb puas yog nom li ntxias kom nws mus tham tub looj es kom nws ntxias tub looj tuaj es lawv muab tub looj ntes nplua yuav nyiaj no es nws ruam ruam ces nws tsis paub ces nws xav hais tias ntshe yog li ntawd no ces nws thiaj ntxias tuaj. Es nom li lawv lub tswv yim ces lawv ua li no kom uas lawv zoo muab nrauj ces lawv tseem tau lawv tej me nyiaj nqi tshoob nqi kom rov qab tib si no mas. Tsev niag Hmoob yaj tua neeg phem no mas nej nyeem nws lub hlwb xwb ces ntsia kiag xwb ces nej yeej paub tas hais tias nws zoo li cas na. Es yog li ntawd ces nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa.